Hello guys, tunia hi nangho lungsetna jal le nangho nei ngailutna jal uva hiche bike hi kan sop ding ta. As, ka den bai. Mi la lha tha lut gam ta a. Eini vang, jahaz a khu, a horon maha umlou hamong khelou lai na. Na, na. As, koru ang ka vei ngap hai. Ni ka chu, ipi nat ha koru chu? As, hilou chu. Ken ngailut ta corona ho koru kati ji bou chu. As, ka den ta thingphung ve te mo hoi ta ve na. Ngo ka le te. Nga he, nga he e, i kal na ka le lha ka thi al ka pan ei vo de he. Pinti ha, ba na ka ha? Mi hon jong to na kilo ve tiu chu la. As, min asei le ta te na lo da ha. Ken na. Nang tai lo koima cha kho ji lo cho. Oh, iti ma o. Koima chan reply ei pi ji ngap lo pi. Nahet, kei hi mihem nei hi sam na gin ka hi chu ka dei dei ka kiso thei. As ka den, pha leng e, wow. Khatvei le le Mia Khalifa lim ga kiso te mo. As ka so to, please, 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 ga kiso. Cha. As he o pi na ti hi ta surprise jong nei pe ji te hi ben. Thila, ka dong ma tha nu. Yo cha. Nang don lo do? Ken cha ka don di, ken cha ka don a ka vom ta ai do. Kum hiti chan bon ka thisan ne ne in san nong chala na san chom hi in. Ele o, i kichen masang chun la hibang in nei lungset in ta i, iti la nei lungset lou tam? Net chu la, exam jo teng kun lekha sim net kha. Hello, nice people. Kembali lagi bersama saya.